Qu'est-ce que ma fille, monsieur Sou, désolé. Non, laisse-moi appeler quand même. D'accord. Ben. Oui, non, c'est bien. C'est mon fils. Au signal passe 54. Notre exemple, c'est Alban a des pièces de rechange, amène un contrat et la vente de pièces de rechange aux machines. On suppose que le prix il est de 1 500 000 unités monétaires. هكا ولا هذا وش قول قلنا معناها وقت اللي السلعه تحضر هكا ولا قلنا اشتغل عنده هو اما ما يحوى كان بعد 4 سنين هكا قلنا لي كريتيرك اللي لازمهم ليزونت تي ريسبكتي دونك دات دو ليفريزون دونك 4 ans مثلا. Voilà. On suppose que les pièces de rechange, on a machine. Et donc, ma somme, 300, et des sommes, elle faut mitigé. Et donc, le prix de contrat. Que font faire au dehors? Oui. Oui, monsieur Marc. هذا ايش يسميوه هذا؟ هذا يسميوه في الكونترا. هاي شنو المشكل هوني؟ المشكل يا مسيو اللي دات دو ليفريزون دون 4 ans. Et sinon, on a qu'à faire les données. On va dire que lorsque la société, elle vend ses mêmes produits sans cette possibilité de retarder la livraison, je vais faire ma femme pièce de rechange 250, 1190. Voilà, donc il y a deux prix de vente spécifique ou bien prix de vente observable. Donc, quand est-ce qu'on a le nombre d'obligations de prestation, obligations de prestation, quand est-ce qu'on a une machine, pièce de rechange, gaz. Oui, je vais faire. Gaz. Non, gaz. Gaz, bien sûr. Oui, c'est bon, hein, quand est-ce qu'on a. تروح برستيس ايه شنو واش باش نحطو هوني ايه اش باش نحطو هوني يا بلال شفت من فوق نسمع فيه فما في البلوس شوف وي اسمع فيها ايه تمشي يا بلال في البلوس في المنيو تلقى ليفي لا ما ايه اعملها ترى سبا هكا ايه هكا مهزوزه جدا سي بون ترى اخدم دجاج بتخدم على الاكسير يا بلال لا امسيو لا ما نجمش امسيو تعديت انا المضمون ما عنديش لاكسي ما نجمش نخدم
كل كسان تمشي زعما راه عاود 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 اطلب ترا ها مش نعمل تويك اللي فيه لما ايه كيف كيف لا ما نجمش نسوي ها ويني اللي فيه لما واني محطوطة الواحدة متاعها ما نجمش نخدم عليك سوي والمرمو انتي كاومو غاديك ما مشيتيش مشيتش مشيتيش مش بعيد مش مش مشكلة مش نحطه هوني في القرآن الأولى القرآن الأولى مش بسميه هوني الاستاسيون هذيك معلش مش نحطو مش نحطو بري دفونت اوبسيرفابل هكا ولا شنو مالي بري دفونت اوبسيرفابل 150 هذيك و 1190 1190 هكا ولا كومون بو ديتيرميني لو بري دغار Donc, je suis une méthode. On les observe sur le marché. On a un collectif, on a un cours, ou bien c'est la valeur résiduelle. Le marché est 1,5 million. Donc, la valeur résiduelle, donc c'est 1,500 moins 250 moins 1,190. هكا ولا وي دونك هذه طلعناها بلا فالور ريزيدويال وقتاش لا فابريكاسيون اذا ايتي معناها ميزا سا ديسبوسيون وقتاش 4 في ديسمبر هكا ولا دونك في ديسمبر باش نعديوش لك كير كونتابل فما ان اوبليغاسيون de prestations réalisées à un moment précis. C'est une vente à livrer. D'accord. Donc, je suis rendu revenu, voilà, chef d'affaires. Kadesh. 250 plus 1190. الكونتر بارتي نتاعو اذا كان فاكتابل نحطو كليون كليون هكا ولا دونك سي مونطون اكتيف سير كونترا احنا في سيتياسيون باهي دونك شمازلنا احنا مشكلتنا في 60 هذه سيرفيس دو غارد سيت اون اوبليغاسيون دو بريستاسيون رومبي بروغريسيفمون على ان مومون بريسي هاي نبداو باللي كونديسيون هاي ما عندنا تروا كونديسيون نشوفوهم هاي Monsieur, les trois conditions sont réunies. Donc, progressivement ouais, dans le temps. Progressivement, monsieur. Oui, je vais vous dire. Le service de garde, quand vous avez un service, vous avez un service ou vous avez un service output ou un service.
جيني ما نفرش. الكوت الكوت بلا كوت هاي نحن بالميثود عندي سو الاوتبوت كيفاش سيرفيس دو غارد شنو الاوتبوت هي سيكوريتي معناها كل نهار شنو هي السيكوريتي شنو الاوتبوت اعطينا حاجه ملموسه تشدوها هكا حاجه اوتبوت واضح سيرفيس دو غارد اش معناها اليوم ياس ما بدراش بياس بالكود كيف ياس بعد ساعتين ياس من هي معناها لي ميم سيرفيس يتعاودوا غير نومبل او كل ديتيرميني دونك يعطيك الصحة فهمت ولا معناها هذيك الاوبليغاسيون دو بيرفورمانس كي رومبلي بروغريسيفمون هكا ولا يعني تديز ميثود لينير معناها نسمع البريود اللي باش تقعد فيها السيرفيس هذاك يمشي يعطيك الصحة معناها 60 على 4 سنين مثلا دونك بار موا مونطون بار موا قداش 60 على 12 في 4 دونك كل شهر عام 25 نعدي شي في الدفاتر واضح كل شهر نعدي عام 25 مدة 31 دوز ولا من اللي هو واضح واضح ايه انتوني ولا ها اي مسو سي كلير شكون ما فهمش شكون ما فهمش سبان رمضان باهي هاني شفتك يا سما هاني شفتك خرج سيش نسعى التليفون لحظة بل باين باين عملنا ساعة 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 عملنا بشوية سيستم هي ستوري هكا آخر سيونس نسيت شنو اللي ترمي باه باش نحكيو شوية توا خذينا كامل لي كا باختيكولي واضح اللي هو وقت اللي فون تا ليفري باش نشوفو كيلكو بوان اش معناها اكتيف دو كونترا واضحة ديزاكتيف دو كونترا ونحاولوا كان نجمع نعملوا لو كاد دو دروا دو روتور ودخلنا حتى فيران مش حاجه واضح اي اش معناها كو مارجينو دو كونترا ce sont les coûts directs aux produits liés au contrat. اش معناها On a quand même l'obligation de dire qu'on ne veut pas engager les clients. Nous-mêmes, nous avons créé des avantages chez notre client. Nous avons créé des valeurs chez notre client. Je vais vous donner un exemple. Je suis dans une société. Je suis dans les marchés. فما واحد معروف امبورتور دافير اسمه بلال فهمتني له لوب حصيل وليده وعنده كارنيه دادريس يرجع فهمتني نعطوني عليه قال لي اسمع باش تحرك شي في الدافير نتاعك تخدم لك داك ما عليك كان تتصل بيه جيت حكيت معاه السلام السلام شنو الامور قلت بربي تنجم تجيب لي مارشيات راهي الامور حابسه وكورونا عامله فيها قال لي بون نتفاهموا
عشون فهم هذه ناخذ بورسنتاج نتاعي قداش تحب ناخذ سنة 10 15 بومبا واضح دونك هو ياخذ 10 20% بومبا من الكوميسيون نتاعو وانت وبعد هو يتصرف معناها اذا لا بوسيبيتي يمشي اموره داكور لي كو هادو كوما اسكو انا مش نعطيك 5 او بيان 10% كان انت ما تجيبيش مارشي لا دونك هادو كوما ما نعطيهم كان ما تجيب لي انت مارشي دونك فما اون اوبليغاسيون دو ريزولتا كو دوبتونسيون اسميهم كو دوبتونسيون دو كونترا معناها ما تجيبليش مارشي ما تاخذش تجيب مارشي تاخذ هذاك علاش سميهم ديكو مارجينو دو كونترا في يلزم يلزم فما لفي ريزولتا دو لوبيراسيون معناها اذا كان لوبيراسيون ان سورا با كونكلو دو لا بون مانيير مش ناخذ المارشي دون سو كاش بيصير اون فا با لي كونتابيليزي كوم اكتيف وقت شنو نعديهم شارج ليكزيرسيس مثلا انا شاركت في دي زابيل دوفر لي زابيل دوفر هذوما نعديهم كود مارجينو دو كونترا اكتيف ولا نعديهم شارج ليكزيرسيس سي اذا كان خذينا المارشي مسيو معناها مش نعديوه لا لا مش سي يا با دو سي خذينا ولا ما خذيناش كي نخلص ديكو بين ما نعرفوش اي مازال هذاك على كومبلكسي انا مسيو دونك نعديهم شارج ليكزيرسيس باش نشارك في ابل دوفر مش نخلص انا ما نعرفش مش ناخذ ولا هذوكوما عنديهم شارج ومشي الشارج اللي خلصهم بعد معناها خلصت وانت جبتي مارشي صحيح باش نعطيك جبتي خذيت مارشي عطيتك فاتور جبتي فاتوره خلصت دونك هذاك كو سميوه كو دوبتونسيون جي اوبتوني لو مارشي اذا كان جو لي با اوبتوني دونك حاجه اخرى هذيك لي كو دوبتونسيون معناها اون نا با انكور رياليزي لو مارشي مازلنا في الاول فهمتني هاي واضح واضح هاي فهمتوا طول الإشكالية نتاعها ولا اي مسير باهي هاي اقرا معايا كو مارجينو دو كونترا Selon l'IFRS 15, l'entité doit comptabiliser en tant qu'actif les coûts marginaux d'obtention d'un contrat, les actifs de contrat. Si elle s'attend à les recouvrer, les coûts marginaux d'obtention d'un contrat sont ceux que l'entité engage pour obtenir un contrat avec un client et qu'elle n'aurait pas engagé si elle n'avait pas obtenu le contrat. Par exemple... انا ارسلتون على ركوفري ممكن ما خذيتش مارشي اسكو انا باه توندر على ركوفري نو هي ما خذيتش مارشي واضح Par exemple, une commission de vente à la conclusion d'un contrat avec un client. Les coûts de contrat doivent être amortis ultérieurement sur une base systématique correspondant à la fourniture au client des biens et des services auxquels l'actif est lié. Une perte de valeur est comptabilisée dans l'état du résultat si la valeur comptable d'un actif de contrat comptabilisée est supérieure au montant résiduel de la contrepartie que l'entité s'attend à recevoir. Moi, les coûts. Le coût d'exécution de contrat, ce n'est pas un compte de stock. Comme si c'était un compte d'immobilisation, je pense. Voilà. On chauffe l'amortissement en termes à la durée d'exécution du contrat. D'une façon linéaire. لكن بارفوا صرفنا 200 مليون على اساس مرشي باش يجيبه لنا مثلا هو مليار لكن بعد صاروا دي سيركونستونس فاتوا اللي المرشي ما اون با اتر اكزيكوتي فور لا توتاليتي دو مونتون دونك ال 200 نتاع المليار سا فال بلو على كوم سي نحكوا على اون بيغ دو فالور زعما نقصوا من الكركو نقصوا منه بالديبريسياسيون واضح دونك هذوما هما لي كو دوبتونسيون واضح فهمتوهم نمشيو توا لي كو ديكزيكسيون نحكي عليهم ساعة شفتوا الفرق بين كو دوبتونسيون كو ديكزيكسيون اوبتونسيون
qui nous ont permis de conclure l'opération. Exécution, on a déjà conclu, on est en train de travailler sur le produit. Selon l'IFRS 15, les coûts d'exécution doivent être comptabilisés en actif si longtemps pas dans le champ d'application d'une autre norme, l'IAS 2, l'IAS 16 et l'IAS 38, et qui remplissent les conditions suivantes. Ils sont directement liés à un contrat ou à un contrat prévu que l'entité peut identifier spécifiquement. Il peut s'agir, par exemple, des coûts engagés pour des services à fournir à la suite de renouvellement d'un contrat existant ou pour la conception d'un actif à transférer selon un contrat spécifique non encore approuvé. Il procure à l'entité des ressources nouvelles ou accrues qui lui serviront à remplir ou à continuer à remplir ses obligations de prestation dans l'avenir. En s'attente, il est recouvré. Contrairement aux coûts marginaux de contrat, la capitalisation de coûts d'exécution ne fait l'objet d'aucune mesure de simplification. Simplification. Je connais une mesure de simplification des coûts d'exécution, des coûts d'obtention, mesure de simplification, vous pouvez les passer en compte de charge, tout simplement. Monsieur, l'A ou le B ou le C, Hadoum. Ah, FM. C'est bon. Ça. Ouais. En des conditions. Le 13 mars 2020, la fondation IFRS a publié le FNICA. Il y a un acra, monsieur Diab. Oui, oui, je vais t'acra, acra. Le 13 mars 2020, la fondation IFRS a publié le FNIC update de février 2020 et qui résume les décisions d'IFRS interprétation commises. La comité prise au cours de sa réunion le 3 mars dernier. La comité a reçu une demande concernant les frais de formation engagés pour honorer un contrat avec un client. Dans les faits décrits dans la demande, une entité conclut un contrat avec un client qui relève du champ d'application de la norme IFRS 15. Le contrat porte sur la fourniture de services externalisés. Pour pouvoir fournir les services au client, l'entité engage des coûts pour former ses employés afin qu'ils comprennent l'équipement et les processus du client. Les coûts de formation sont tels que décrits au paragraphe 15 de la norme IAS 38. Immobilisation future attendue, immobilisation incorporée. L'entité n'a pas un contrôle suffisant sur les avantages économiques futurs attendus du coulant de la formation pour répondre à la définition d'une immobilisation corporelle, car les employés peuvent quitter leur emploi. En appliquant la norme IFRS 15, l'entité n'identifie pas les activités de formation comme une obligation de performance. Le contrat permet à l'entité de facturer au client les coûts de formation, les employés de l'entité au début du contrat et les nouveaux employés que l'entité embauche à la suite de expansion des activités du client. Monsieur, me faites rattacher. Ben. Ce sont des interprétations de Kharajim Bifili, BFRS Foundation. T'as dit que je suis traitement حارث وين عديهم دونك يبعثوا لهم ينظروا في الاشكال ويفسروا لهم يوضحوا لهم كيفاش يخدموا تريتمون شنو هما هذوما اللي جاوا يقول لك لو كوميتي ا ريسو اون دوموند كونسيرنون لي فري دو فورماسيون انجاجي بور اونوري ان انجاجمون افيك ان كليون اش معناها معناها انت جبت ان كونترا اما سا دوموند des techniciens معينين فهمتني يلزم البيرسونيل نتاعك تاثروا تعملوا دي فورماسيون فهمتني est-ce que le coût de cette formation ندخلوها في le coût d'exécution du contrat كيما نقولوا stock travaux en cours باش نسهل عليكم شويه وانا لا هذه الاشكال
مي علاش نحطهم لكم الساعة هذوما حوايج ابديت معناها صاروا تو تو وكي نحط هركم كاملة باش تعرفوا كومون غدوة انتم تخدموا في شركة ولا حاجة ولا حتى في كابيني وتجيكم كونسلتاسيون نحطهم لكم لي كومونتوار باش تعرفوا غدوة كومون غيديجي لو كونسلتاسيون كيف تجاوبوا اليوم نتاعك واحد قال لك اعطيني الافي نتاعك ما تقولوش إلي كونتابيليزي دو تيل مانيير أو تيل سورت نو فهمتوني؟ باهي تو فهمت الإشكال ولا لا؟ أي باهي تو تنجم تقرا وتفهم تبداو بشوية بشوية دون لي في ديكري دون لا دوموند هوني شنو مش يعرض لنا موافق في كل غدوة حتى عندهم في خدمتكم في الدروا في اكزامان في اي حاجه ديما vous exposez des faits vous exposez بعد ما vous avez exposé des faits تعطيو لو كادر ريغلمونتير وبعدين تعطيو السوليسيون في اي حاجه في اي اناليز في العالم سي دو سباسي بار سو بلان واضح اكسبوزيون دي في نشوفوا شنو مال التكست ابليكابل وبعد نعطيو نوتر افي تو هوني لا بروميير بارتي اكسبوزيون دي في هذا نفهم اللي فيه هاي هبدا قرأته فهمت ولا لا؟ أي بالضبط. une entité qu'elle conclut un contrat avec un client qui relève de, du champ d'application de la norme IFRS 15. Le contrat pour. واضح ما فيها شيء. ها؟ ما فيها شيء. إيه عادي. إيه عمل contrat ما بيعلو. سمعت بيعلو فورنيتير دو سيرفيس اكسترناليزي. كما قولوا انا نخدم الكونتابيليتي نتاع سوسيتي فهمتني ولا سوسيتي عندها سيرفيس كونتابيليتي راحت قال لي اسمع في عندنا عمل سيرفيس كونتابيليتي ايجي خدمني انت الكونتابيليتي دونك هو عمل سيرفيس اكسترناليزي لي انا نخدم له انا الكونتابيليتي نحاها من الشركه ونخدم له انا اكسترناليزي مع واحد اخر يخدمها براني هاي واش نحكيو على الشركه اللي الشركه نتاعي انا مثلا تاع الاكسبرتيز كونتابل pour pouvoir fournir les services au client, l'entité engage du coup pour former ses employés afin qu'ils comprennent l'équipement et les processus de client. Les coûts de formation sont tels que décrits au paragraphe 15 de la norme IAS 38 immobilisation incorporée. L'entité n'a pas de contrôle suffisant sur les avantages économiques futurs attendus du coulant de la formation pour répondre à la définition d'une immobilisation incorporée, car les employés peuvent quitter leur emploi en appliquant la norme IFRS 15. L'entité n'identifie pas les activités de formation comme une obligation de performance. Madame, sur dans le cas à dire, supposons que je t'ai informé les remarques. باش معناها اكيد تعمل لهم فورماسيون كل واحد فما ديكو اكيد ولا مسيو صح البروبليم لان ان الفورماسيون انت تو طونكو تعداها معناها في الكونتابيليتي نتاعك معناها اسكو لي زومبلوي اللي معك انت يا مسيو ما مهمش على طول يجمو معناها يقصوا على طول مومون اكيد مع هذا نوصلوا احنا اشكال كيفاش لا لوجيك اول حاجه اش معناها مش نحطها في الكود ديكزيبيسيون معناها نحطها في الترافون كود باش نجم نحطها اش قلت لك اش قلت لكم الساعه قلت لكم اول حاجه نثبتوا اسكو لي كود تابعين نورم واحده اخرى ولا لا دونك انا شنو نشوفوا اسكو لي كود هذوما يدخلوا في شوم دابليكاسيون دي نوتر نورم اسكو اذا كان يدخلوا سي بون ما عادش نحكيوا على الكود ديكزيبيسيون دو كونترا كان ما يدخلوش نمشيو لي اف اس 15 نشوفوها يدخلوا غادي ولا لا فهمتوا اللوجيك كيفاش دونك هو شنو قال لك هذا نشوفوه من الساعه يدخلوا في الشون دابليكاسيون تاع لي اس 38 ولا لي فورماسيون يدخلوا في واضح عندها هذه البروبليماتيك فوالا Le contrat permet à l'entité de facturer au client les coûts de formation, les employés de l'entité au début du contrat et les nouveaux employés que l'entité embauche à la suite de toute expansion, de toute expansion des activités. لا خاطر هما مسيو ماهمش على طول انا ما عرفتش ما فهمت ديزافونتاج ايكونوميك فيتور معناها ينجم اتو مامون يوم نعملوا الفورماسيون غدا يقدم لي التلفزيون نتاعو
Déjà, on parle, monsieur. L'entité n'a pas d'un contrôle suffisant sur les avantages économiques futurs attendus du colon de la formation pour la répondre à la définition d'une immobilisation corporelle. يعطيك الصحة، خاطر في الديفينيسيون يلزم ان بيان، سيت ان بيان، نو كيما نقولوا كيفاش؟ اون بو با ليدونتيفي، اون بو با لو توشي، لانكوربورير ني با ايدونتي، اون بو با لو توشي، واضح؟ اما يلزم لوغ اون انجاج ديكو il y a il est probable qu'on va recevoir des avantages économiques futurs. Donc, une estimation des avantages économiques futurs. Mais c'est approprié. Mais est-ce probable? On ne peut pas déterminer. Quand est-ce que j'ai une flou, c'est demain qu'il y a une formation. Mais je n'ai jamais l'entreprise de contrôler. Je n'ai jamais l'entreprise de contrôler. Je n'ai jamais l'entreprise de contrôler. Donc, je n'ai jamais le champ d'application TDS 38. Donc, je vous dis, je n'ai jamais dit. Donc, je vous dis, je n'ai jamais l'entreprise de contrôler. Le contrat permet à l'entité de facturer au client les coûts de formation des employés de l'entité au début du contrat et les nouveaux employés que l'entité embauche à la suite de toute expansion des activités de client. مسيو معناها مش نحطوهم في الكونترا اللي باش ندخلوهم في ليكوم تاع لي كونترا اللي معناها باش نشوفوا هذا مش نقراو احنا توا في الياس 38 قال لك لا او كان نورم تابليك وفري دو فورماسيون هذوما اون فو اناليزي لو دوموندو سويت سافوار سي لونتيتي كونتابيليز لي كو 57 Le demandeur souhaite savoir si l'entité comptabilise les coûts de formation comme un actif ou en charge lorsqu'ils sont reconnus. Quelle norme IFRS s'applique aux frais de formation? Le paragraphe 95 de la norme IFRS 15 oblige une entité à comptabiliser un actif parmi les coûts encourus pour exécuter un contrat avec un client. Si les coûts ne relèvent pas du champ d'application d'une autre norme IFRS, uniquement si ces coûts satisfont aux trois critères spécifiques au paragraphe 95. Par conséquent, avant d'évaluer les critères du paragraphe 95, l'entité examine d'abord si le coût de formation engagé pour exécuter le contrat entraîne dans le champ d'application d'une autre norme IFRS. Monsieur, لهنا كي نقولوا احنا سي لو كو دو فورماسيون انجاجي بور اكزيكوتي لو كونترا تسمع فيه مسيو معناها مسيو لهنا كوم سي نحكيو على الكو دو اوبتونسيون لا كو ديكزيكسيون كو ديكزيكسيون الكونترا كو ديكزيكسيون فما اوبتونسيون باش ناخذو خديناه توا بدينا نخدمو فيه الكونترا بدينا نخدمو بالسيرفيس سميوه كو ديكزيكسيون ترافو ان كور بالعربي Le paragraphe 2 à 7 de la norme IAS 38, l'immobilisation incorporelle, décrivent le champ d'application de cette norme. Le paragraphe 5 inclut explicitement les dépenses de formation dans le champ d'application de l'IAS 38, indiquant que l'IAS 38 s'applique entre autres aux dépenses de publicité de formation. De démarrage de recherche et activité de développement. En conséquence, le comité a conclu que dans les faits décrits, dans le demande, l'entité applique la norme IAS 38 pour comptabiliser les frais de formation engagés pour exécuter le contrat avec le client. Donc, à l'écran, il y a deux mètres de champ d'application. À 38. Monsieur 38, là où je trouve, on va traiter ce problème du point de vue IAS 38. Le paragraphe 69, IAS 38 inclut les dépenses de formation au titre d'exemple de dépenses engagées pour fournir des avantages économiques futurs à une entité, mais aucune immobilisation incorporelle ou aucun autre actif pouvant être comptabilisé ni acquis ou créé. Par conséquent, le paragraphe 69 indique que ces dépenses de formation sont comptabilisées en charge lorsqu'elles sont
en colu. Mané, monsieur, je t'ai dit, on fait qu'on cherche. Le paragraphe 15 de l'IA 68 explique qu'une entité a un contrôle insuffisant des avantages économiques à futur attendus d'une équipe de personnel, de personnes qualifiées ou d'un effort de formation pour que ces éléments puissent satisfaire à la définition d'une immobilisation incorporée. De plus, en expliquant les exigences des FRS 15 concernant les coûts d'exécution d'un contrat. La paragraphe BC307 des FRS 15 stipule que si les autres normes empêchent la comptabilisation d'un actif résultant d'un coût particulier, un actif ne peut pas alors être comptabilisé selon les FRS 15. De plus, en appliquant les exigences des FRS 15 concernant les coûts d'exécution de contrat, le paragraphe 4 stipule que si les autres normes, enfin l'IS 38, ils empêchent la comptabilisation d'un actif d'un coût particulier. Nous avons un coût qui était par l'IS 38. Un actif ne peut pas alors être comptabilisé selon les FRS 15 pour qu'il n'y aura pas de contradiction entre les normes. Henti teba master professionnel expertise comptable. Mais j'ai un hasbek al programme de marketing. Je m'attends au marketing. Donc, henti ma index qualification polyvalence tronc commun. Pourtant, quand le client a tiqué l'examen de marketing, il veut qu'il fasse comment tronc commun. Amant est déjà afterkshno. Donc on est dépense. Il y a d'autres façons d'application d'une autre norme. Donc on doit appliquer les instructions de l'autre norme. Donc quand j'ai nié ce façon, وقت انا كي معك. Donc d'autres façons l'autre a ta شنو هو الحكم نتاعها في الشيء هذا حكم تعدي des formations et le charge. انت هل جدال. معناها monsieur mais t'adé je tant que imam je t'adé tant que cherche. Voilà. En conséquence, le comité a conclu que dans les faits décrits, l'entité comptabilise les frais de formation pour honorer le contrat avec le client comme une dépense lorsqu'elle est engagée. Le comité a noté que la capacité de l'entité à facturer au client les frais de formation n'affecte pas cette conclusion. Le comité a conclu que les principes et les dispositions des FRS 15 et des IS 38 fournissent une base adéquate à une entité pour déterminer sa comptabilisation des frais de formation engagés pour exécuter un contrat avec un client. En conséquence, le comité a décidé de ne pas ajouter la question à son ordre du jour normatif. منزيد ما الحكايه هذه ما تحقش اني نبدل نعطي انتربريتاسيون افريك ولا نبدل تبع نورم 38 هي ونورم 38 قالت معناها تجم تعدى من موبيليزاسيون بالعربي تقرا درسك بالكدا تعرف السوليسيون ما يمشيش نعطيك ما خرجش دوكيمون اوفيسيال عليها معناها فهمتني فهمت سي بون وي Camelot, monsieur, amortissement et dépréciation. Amortissement et dépréciation. Un actif comptabilisé doit être amorti sur une base systématique correspondant à la fourniture au client des biens ou des services auxquels l'actif est lié. L'actif peut être lié à des biens ou des services à fournir selon un contrat prévu spécifique. L'entité doit mettre à jour l'amortissement pour comprendre en compte tout changement important dans le calendrier prévu de fourniture au client, des biens et ou des services auxquels l'actif est lié. Un tel changement doit être comptabilisé comme un changement d'estimation comptable selon l'IAS 38. Madame, je t'amène prospective. L'entité doit comptabiliser une perte de valeur en résultat net dans la mesure où la valeur comptable d'un actif comptabilisé.
Notre exemple est vrai. Ben, exemple. Une société de médias possède et exploite des stations de radio. Les produits des activités ordinaires proviennent principalement de la publicité. Des contrats sont conclus avec diverses entreprises pour la vente de temps d'antenne. Déchargés de comptes conclus, ces contrats, ils sont rémunérés au moyen d'une commission correspondant à 5% du prix total du contrat pour chaque nouveau contrat conclu. Le chargé de compte X a conclu un nouveau contrat publicitaire de 2 ans avec la société ABC. Le coût total du contrat s'établit ainsi. Frais juridiques 10 000. Rédaction du contrat payée uniquement en cas d'issue favorable. Commission versée compte. Frais de départ et de divertissement. Le frais juridique et la commission sont considérés comme des coûts marginaux d'obtention du contrat parce que ces coûts n'ont été engagés que par suite de l'obtention du contrat. La société s'attaque. Voilà, ma chef, ma commission, frais juridiques. Et du coup, ma rédaction du contrat, ma management de mon contrat, comme une suite favorable. Nous avons le contrat. Voilà. كيف الكوميسيون اللي حكينا عليها الساعة؟ حتى الكوميسيون ما ياخذها لما الكونترا لما معناها يتنبي. انا ما ياخذ ماشي نعطيك شي كوميسيون انت ما جبتليش ليه. هكا قال لك ديجا كو مارجينو دوبتونسيون مزيان. Parce que ce coût n'est engagé que par suite de l'obtention du contrat. La société s'attend à les recouvrer grâce aux produits publicitaires futurs qui seront générés par le contrat. Si le contrat n'avait pas été conclu, ces coûts n'auraient pas été engagés. Si les frais juridiques avaient été engagés avant l'obtention du contrat, ils ne seraient pas comptabilisés à l'actif. Les frais de repas et de divertissement ne peuvent être comptabilisés à l'actif parce qu'ils auraient été engagés que le contrat soit conclu ou non. Le coût relatif au temps du directeur, c'est ce manet ton directeur. Oui, d'accord. Oui, mais les frais de repas, parce que je suis marginal, je suis affecté dans le contrat. Voilà. Les coûts relatifs au temps du directeur artistique et à l'embauche des acteurs sont des coûts de ma. فهمنا معناها لي بيبليستي كومون سا سباس فما ان ديريكتور ارتستيك هو اللي يختار هو اللي يحضر الجماعه فهمتي يحضر لهم لي سين باش يعمل حاجه بيبليستير فهمتني مش تعمل سبوت بيبليستير يلزم لما ديريكتور ارتستيك دونك هذا يدخل في الخدمه هكا ولا هاي دونك هذا كوما سي دو لا مان دوفر ديريكت باش يبداو يخدموا هذاك الكو نتاعهم كو ديكزيكسيون دو كونترا هكا ولا هاي اقرا Le coût relatif au temps du directeur artistique et l'embauche d'acteurs sont des coûts de la main-d'œuvre directe associée à la fourniture de services publicitaires. Ils sont considérés comme des coûts directement liés au contrat et ne sont couverts par aucune autre norme. Ces coûts satisfont également aux critères de la comptabilisation à l'actif car ils sont expressément identifiés au moyen du feuille de temps. Et de factures, c'est-à-dire concernant directement le contrat. Il procure des ressources, c'est-à-dire un directeur artistique et des acteurs servant à remplir l'obligation de prestation. Ils seront recouvrés grâce aux produits futurs générés par le contrat. Lorsque ces coûts seront comptabilisés à l'actif, ils devront être amortis et faire l'objet d'un test de dépréciation conformément à l'IFRS 15. C'est bon. C'est bon. Ben.
عرفتوا تو شنو الفرق كود دوبتونسيون دو كونترا وكود ديكزيكسيون دو كونترا هذوما ما تعديوش كونت ستوك تعديو في ملي موبيليزاسيون اكتيف في موبيليزي واضح البريزونطاسيون كونت افيك دي لوا دو ريتور هاي وقت غاد دون لو كادر دو سيرتان كونترا انا شنو هي بونت افيك دو لوا دو ريتور معناها مسيو نبيعو ينجم السلعة هذيك ترجع لنا هكا دونك البري دو كونترا ينجم يتبدل ولا ما ينجمش؟ بيان سور دونك شنو معناها؟ شنو فما يتبدل شنو قلنا؟ معناها مسيو سبستانس كوميرسيال نعم اللي راح نسيو نسكر الباب سبستانس كوميرسيال والله ما سمعت سبستانس كوميرسيال تكون يحكي عليها مسيو لي بيريمتر دو كونترا ينجم يتبدل يعطيك الصحة دونك فما كونتر بارتي فاريابل هوني فما حاجة فاريابل يعني النومبر داك النومبر دارتيكل يتبدلوا وي واش قلنا كي يبدا فما اين كونتر بارتي فاريابل اون غا يوتيليزي دو بروبابيليتي يا لا فالور دو ميثود لا فالور دو ميثود لانتوندي افيك اون ليميتاسيون اللي هي شنو اللي هو با اين ديمينيسيون دو شيفر دافير مومون دو رياليزاسيون دو لوبيراسيون هاكا ولا وي ايوا هاي دونك واش معناها معناها هوني ما حناش باش نعديو الشيفر دافير الكل ومن بعد نقصوا لازم نشوفوا شنو هو الشيفر دافير اللي ما يلزموش يرجع لنا فيه دروا دروتو هكا ولا وي هاي امشي اي معناها نسيو كوم سي كوم سي قلنا لازم نحدوا هنا الكونتر بارتي فاريابل هوني بيان سير هوني كونتر بارتي فاريابل هو لو روتور دونك لازم نعرف انا ابري قداش باش نعدي شيفر دافير بعد 100 تنقطع ما فيه 10% دو روتور ما نبيع ما نعديش شيفر دافير 100 تنقطع فما بارتي فاريابل لازم نحي ولا نزيد بارتي فاريابل هوني باش نحي بارتي فاريابل باش نعدي كام باش ينقطع شي في الدفير والبقينا عليهم بس في الكونترا حتى نشوفوا لحظة هاي Dans le cadre de certains contrats, l'entité transfère le contrôle d'un produit au client, tout en accordant à ce dernier le droit de lui retourner le produit pour diverses raisons, par exemple l'insatisfaction du client, ainsi que de recevoir un ou plusieurs des éléments ci-dessus, un remboursement total ou partiel de la contrepartie versée, un avoir note de crédit, pouvant être portés en diminution de sommes qui sont ou seront dues à l'entité. Un autre produit en échange. Pour rendre compte de la fourniture de produits avec des droits de retour et de certains services pouvant faire l'objet de remboursement, d'un remboursement, l'entité doit comptabiliser tous les éléments ci-dessus. Des produits des activités ordinaires au titre de produits fournis pour un moment égal au montant de contrepartie auquel elle s'attend à avoir droit. L'entité ne comptabilise donc pas les produits de produits des activités ordinaires pour les produits dont elle peut voir un retour. Madame, je t'ai dit un temps que chiffre d'affaires, monsieur. Attends, je vois. Un peu. Attends, je vois. Attends, je vois d'accès. Moi, je t'ai dit. Exemple. شنو تحب نبيعو اي؟ Des ordinateurs. Mais on suppose qu'on va vendre des ordinateurs, prix de contrat.
il prévoit, mais je suis bien ordinateur, quantité. والبلار نتاعو 2000 دينار الواحد بلار 2000 دينار واضح هوني نجمو نخدمو على بيرسون ولا نجمو نخدمو على ان بورتفاي دو كليون واضح مثلا ما نقدروش كل كليون نخدم له دروا دو روتور واضح نجيش معناها نقول معناها انا عامل كي نبيع اي واحد تطلع عنده كان يجيب لي ال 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 شو اسمه البي سي نتاعو فهمتي ورجع له فلوسه واضح ولا دونك مش ناخذه على انكا فرضا انا بعت سوخينا بعت ب 50 بي سي دونك اون برانسيب الشيفر دافير نتاعي كيفاش نعدي اون برانسيب يكون 2000 فرنسي فوالا ريفوني قداش اون برانسيب هذه مش صحيحه ريفوني باش نعمل 2050 واضح عندي هوني سنة عندي هوني كاس تريزوري كاس هكا ولا هذا كان حالها ما وعلي دونك باش نبدل انا من هوني ونقول suite à l'expérience passée, par les clients internes, on considère qu'il y a 10% un droit de retour. Je parle pour faire un droit de retour, il est estimé à 10% de chaque vente. D'accord. Plutôt détendu. Non, le plan. Je me suis dit, je me suis monsieur, qu'il est نجم لا بلي بروبابل قلنا 90% يرجعوا 10% 10% يرجعوا 70 لا بلي بروبابل 90% يرجعوا 10% والا نعملوها البون ديري كذا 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 نلقاوها 10 دونك هذا سي لو ريزولتا تاع بو امبورت لا ميثود لقيناها من الاخر دروا دو روتور بلي وانا دي ميثود اللي 10% دونك هذه قلنا مش صحيحه شنو مش صحيح هاي اول حاجه باش نعدي انا هذا لو كو نتاع الاورديناتور لو كو 40 ما عندي التريزوري مسيو با تريزوري التريزوري فيها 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 الديميل هذيك ال 100 مليون هذيك ما فيها 50 باش نعدي وباسيف سو كونترا فيها 10% passif sur contrat. Je connais la norme. Dans le cadre de certains contrats, l'entité transfère le contrôle d'un produit au client tout en accordant à ce dernier le droit de lui retourner le produit pour diverses raisons, ainsi que de recevoir un ou plusieurs des éléments. Je me trouve aussi, je me trouve. Aïe, Haja. Voilà, voilà. Pour rendre compte de la fourniture des produits avec droit de retour, l'entité doit comptabiliser tous les éléments ci-dessous. Donc, je vais dire une chose. La première chose, c'est le petit A, produit des activités ordinaires. Donc, je vais mettre le petit A. C'est le petit A. Qu'est-ce que le petit B, c'est le petit B? Un passif de remboursement au titre de remboursement futur. Et un petit B. D'accord, je vais vous mettre tout le monde, je vais voir ce que ça donne. Un actif ajustant le coût des ventes. Actif ajustant le coût des ventes qui représente le droit de récupérer les produits détenus par le client. Droit de récupérer. Après déduction, là. هاي انا كتبناهم الكل قدامنا. طبعا نشوفوا بالواحد.
Est-ce qu'on a respecté la norme ou la dette? Voilà. Normalement, il y a 10%. Produit des activités ordinaires, compte le résultat. On a un chiffre d'affaires. Chiffre d'affaires, قداش عندنا 90% مش باش يرجع اش قلنا كونتر لو بري دو كونترا نطرح منه لا كونتر بارتي فاريابل لا كونتر بارتي فاريابل سي 10% دونك باش نعمل 100 مليون في 0.9 هكا ولا وهذا يسميه باسيف سير كونترا مي لا نورم كيسك لو نورم شو نسميه نورم يقول لك راهو اسمه ان باسيف و تيتر دو رومبورسمون فيتور مش راجع له فلوسه دونك هذاك 10% هكا ولا هوني مفهوم هذا اللي بحكيه ها عملنا خلانيه شنو هي مسو احسن هذا واش عندنا احنا عندنا خرجنا من ستوك قداش من السرعة خرجنا قداش بعنا من ستوك يا سيد ستوك برودوي فيني قداش 50 كونتيتي فوا 50 هكا ولا فوا 40 كون نتاعو هكا ولا هكا ولا عطينا 50 بي سي هكا يا كريمه 50 بي سي عطيتنا ولا قداش هكا مكتوبين 50 50 وقداش البي سي الكون نتاعو قداش الكون 2000 لا لا ولا لا لا استنى حطوه 1900 50 فوالا دونك 50 بي سي في 1900 دونك هذاك شو نسميه نعمل 50 في 1900 لكو هكا ولا كون دو بيلون هذا هكا ولا لكو دي مارشانديز فوندو كون دو ريزولتا مش تعدى كو دو مارشانديز فوندو قداش انا الكو نتاعي قداش عديت انا الشيفر دافير نتاعي قداش عملت 50 قطعة في الزيرو نانف هكا ولا عملت الشيفر دافير نحيت 10% دروا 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 لحظة قداش عديت شيفر دافير انا نتاع 50 قطعة عديت عدينا على 90 هذيك 90% 90 في 50 معناها 45 قطعة لا هكا ولا لا دونك لازمني نعدي الكون الكون قداش من قطعة 45 قطعة 45 بيان سور تجيش انا نعدي شيفر دافير تاع 45 قطعة ونعدي الكون تاع 50 قطعة غلط اش معناها راتاشمون دي شارج برودوي نبيع واللي بعته نعدي شيفر كي نعدي شيفر دافير نقابله بالضبط ليكون تاعو دونك لي كوم تاع قداش تاع 45 قطعة هكا ولا وي دونك 45 قطعة 50 فوا 09 هكا ولا فوا قداش الكوم تاعها قطعة 1900 هكا ولا دونك الكو سي ان كوم دو شارج كيما نقولوا اشار دو مارشانديز ولا فارياسيون دو ستوك اللي نسميوه انتوما دونك سي 50 فوا 09 فوا 1900 هذاك 85 هي وكان الخمسة قطايع مشاو علينا لا ما مشاوش عليه قال لك هذاك نسميوها ان اكتيف il représente le droit de récupération حقنا غدوه الكليون نسالوه خمسه قطعات كي باش عطيناه خمسه عطيناه 50 قطعه اما نسالوه خمسه اذا كان ترى سافابا مش يجيبه معناها ستوك عنده هو اما مو سي با ان كوند ستوك قولوا راهو الكليون نهار اللي باش نعطيوه 110 ملايين نرجعوا له رحنا حتى احنا ديجا نسالو خمسة قطايع كلفوا علينا القطعة واحدة 1900 واضح مسيو دونك اللي هما 50.01 سي بون ومسيو انا فهمت ما تنجمش تعاود لنا ما انا نبيت نتاع شي واحد يركع هذه فهمتوها الاولى ولا هذه هذه الرافاتيسيون
هذه شيف الدافير واضح هذه مو شيف الدافير كوداشا هكا ولا دونك هوني قد ايه بعنا من قطعه كونتيتي فوندو عطا نفسر كم اللوطه اي كونتيتي فوندو قداش كونتيتي هات نبداو كونتيتي ليفري قد ايه عطينا من قطعه 50 كونتيتي فوندو عدينا شيفر دافير قداش عدينا مسير 90% 45 ها كونتيتي سورتي دو ستوك قداش صرا خرجنا من ستوك 45 50 خرجنا من ستوك 50 هكا ولا كونتيتي ليفري معناها هذوما دي كونتيتي Le prix de vente, c'est un prix de vente. C'est un prix de vente. C'est un prix de vente. Bien. On va dire, quand est-ce chiffre d'affaires? Combien on va comptabiliser? C'est le prix du contrat moins les contreparties variables. Contreparties variables, c'est la première. Donc, chiffre d'affaires, c'est le prix du contrat moins le prix du contrat. C'est 50 kata. الا الكونتر بارتي فاريابل 10% قطايا باش يرجعوا الا 5 قطايا فوا لا فالور توتال هكا ولا فالور يونيتير دونك لو بري دو لا ترانزاكسيون ايغال 45 فوا 2000 هكا ولا هوني ولا طيب باش نعمل لو كو تكلفته لو كو دو ترانزاكسيون قداش باش ناخذ الكونتيتي اللي هي 45 الكونتيتي قداش انا عديت كونتيتي في الشيفر دافير نتاعي 45 50 هي بيدا يلزم هي بيدا تكون كونتيتي نتاع الكو دونك 45 فوا لو كو يونيتي قداش 1900 واضح لكن هوني فما لا ديفيرونس بين سي سكو جي روسو دارجون سي سكو جي دوا كي جي كونتابيليزي هذاك سميناه passif au titre de remboursement. Plus Z. Voilà. Ou le coût, il y a un stock. Je ne sais pas le coût, mais je ne sais pas. Mais qu'est-ce que tu veux dire? Je vais te dire, c'est ce mot, c'est le débat, c'est le 5 unités. Il a fait le Z, le 5 unités, et le coût. غدوه باش نرجعهم دونك جو دو انولي نعطيه فلوسو اما لازم يجيب سراتي هكا ولا دونك غدوه مثلا الشيء هذا تحقق جاوني محمد باش نعمل دونك باش نعطيه فلوسو باش نعمل تريزوري قداش قداش نعطيه باش يرجع له فلوس عطاهم بس زايد شنو هما معناها هاتا نزيد نخبركم هوني دونك 5 unités pour 12 mois. Haka ou là? Mais il a jamais de flux, c'est où? Mais il a jamais de flux. Haka ou là? 5-10% de flux. Donc, il a jamais de flux. Il a jamais de flux. Il a jamais de flux. Donc, il a jamais de flux. Donc, il a jamais de flux. 5 fois 2000. Haka ou là? Chantier flux. En contrepartie, je suis là. مش جانين مازلت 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 فيهم الشيفر دافع اللي عديت لا لا جو بي اني لي دروا دو رامبورسمون اللي هو اسمه باسيف سير كونترا هكا ولا مازال يسالني 10 سنين ما عادش سيبنا صافي بريك هكا ولا انيلاسيون لا هوني جا انيلي دو باسيف سير كونترا ما عادش يسالني اي وانا مازلت نسالو قطايا جيبها لي سرعتي كي يجيب لي سرعتي باش نعمل انا باش نعدي كونت ستوك في البيرو هكا ولا قداش باش ندخلوا لا فالور دي ستوك عندي خمسه قطايا في الكو نتاعهم هكا ولا
صحيح. دونك باش نعمل بلس 5 و من 900 اي وما زلت نسالو دابا ماش تسال دروا دو ريكوبيراسيون قداش 9500 هذا ان كاس دو رامبورسمون ماذا كان ما فهمش رامبورسمون شو يصير حسبتي غلطة با دو رامبورس معناها با دو غطور با دو غطور عطيته مهلة شهر ما رجع فيها شيء دونك باش نعمل شي فرق فيه يعطيك الصحة نرجع ترجع الأمور إلى ما هي عليها مش نرجع له فلوس لا ما نرجعلوش فلوس باش نكمل الشيفر دافير الناقص اجيستمون لي شيفر دافير الفلوس زايدة هذيك اللي كنت تدخل شيفر دافير ديزاكتيفيتي اوردينير ولا شيفر دافير كون دو ريزولتا واضح ما زلت نستني فلوس ما عادش نستني هون باش يرجع لي سرعتي لا هكا ولا ما عادش ما عادش ما عادش يرجع سرعتي دونك شو نعمل عديت الكو نتاعها من هكا نتاع خمسه في الشهر ما عديتهمش عديت توشيف الدفير هوني والكو مازال ما تعداش لازم نعدي له الكو دونك نجي هوني نعمل كون دو ريزولتا كو دو مارشانديز كون دو ما زلت نسالو ما عادش نسالو انتهى الموضوع C'est bon, s'il vous plaît. C'est bon. Oui, c'est bon, merci monsieur. Assez, c'est bon jusqu'à maintenant. Que nous avons vu madame Mouyem, j'ai déjà fait le cas de droit de retour avec le remboursement des frais. Je veux dire, si vous avez un petit peu mais si tu factures le facteur avec les frais de retour, donc il y a une comptabilisation. Et donc, comment on peut faire le chemin avec les frais de retour? D'accord. Un petit exemple. D'accord. D'accord. Voilà. Les premiers temps avec Excel, c'est un exemple simplifié. Voilà, quand tu veux comme tu vois madame M donc les garanties des autres cas particuliers. Je te souhaite que tu aies le succès. Merci à toi, merci pour ton téléphone. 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 هاي نسأل عليكم ماني ديما معاكم على الفيسبوك من دفع أخبار دكار شوف أحوالنا هاي حبيت نبيس نبيس سحقوا حاجة أنا موجود دونك أتوما معي ما تبدل شيء أوكي ميرسي إن شاء الله بنجاح التوفيق فهمتي ومن حسن إلى أحسن وأنت زيدا يا مسيو يا عايشك يا عايشك من كوراج عايش باي باي اللي بعث لنا الإكسل مسيو هذا زيدا باهي تو انا بعثوا لحد من الاولاد و اوكي ونجم تبعثوا له هوني لحظه لحظه ينجم تبعثوا هوني ديسكسيون هذي باش نسجلوا انا عندك انا بعثوا لكم على بعثوا زين تبعثوا لنا هي مسيو انا بعثوا زين تبعثوا يعطيك الصحة وبون كوراج بون كونتينياسيون. يعافيك مرحبا بكم. هاي مسيو بسام. باي باي. مسيو. باي باي. باي باي. اللهم اسحب الفرق بسم الله.